Балалық, сенен артық күнім бар ма? Бала күнде бойымда мінім бар ма? Бәріне жетем деймін, алам деймін, жас қиялда тоқталып тыным бар ма? Балаға тең көрінер баймен кедей, сүйеді жақсы жаман надан демей, күнә сұмдық дегенді ол білмейді, айырмасыз ер әйел бәрі бірдей. Жақын алыс деп білмес алалауды, аққа жауып жаланы қаралауды, өмір өлім не нәрсе ұжмақ дозақ, білмейді бақ күндімен табалауды. Қайғы қызық не нәрсе дәмін білмес, байлық бақыт дегенді көзінелмес. Жақсы жаман сөздердің парқын айырып, не десең де таңданып, құлақ түрмес. Шіркінай балалық күн өтесің ау, артыңа қайрылмай ақ кетесің ау, жігіттікті кәрілік қуып жетіп, ажалдағы кешікпей жетесің ау. Қызықты тәтті өмір бітесің ау, алдынан ажал тосып күтесің ау, туғанда қызықтаған жаңа жанды, тумағандай бір күні етесің ау.